kaget, nggak nyangka gitu. Ini tuh kayak mimpi aja gitu, berlalunya begitu cepat gitu. Dari awal sakit sampai nggak ada itu cepet banget, cuman 2 minggu gitu. Karena waktu itu belum ada berita ini kan, jadi selalu terngiang-ngiang ini tuh kenapa gitu, ini tuh sebabnya apa gitu, apa yang salah, itu selalu ada di otak saya. Karena dari awal lahir dia tuh sehat-sehat aja gitu, nggak ada apa-apa gitu. Oh, bapaknya gimana nih? Ada kabar bilang katanya dari obat tuh. Baru saya cari tahu gitu kan, dan ternyata apa yang Umar minum obatnya sama yang sudah gitu, sama yang pasien di situ yang udah nggak ada juga gitu. Akhirnya diselidikin sama Polres, diambil sampel obat yang si Umar dan terbukti itu beneran ada etilen glikol sama dietilen glikolnya. Saya berharap yang berbuat macam-macam itu ya dihukum sesuai kejahatannya mereka. Terus saya berharap ya sistem berubah biar kalau ada masalah kayak gini lagi jadi cepet nanganinnya gitu. Jangan yang nggak tahu aja gitu. Baru ini waktu kakaknya ulang tahun, dia ini. Oh, ini di sini kita tolong ibu ini aja, mungkin tunjukin ini foto yang pertama. Umar kan anak laki-laki ya, tentu banyak harapan kami orang tua sama anak laki-laki kami. Setelah dia nggak ada, saya ngerasa kayak buat apa lagi itu saya di sini. Harapannya semuanya hilang gitu. Selamat ulang tahun.